نجم نقولوا هكا العاطفة كيفاش. مشاعر العاطفة. مشاعر العاطفة كيفاش واحد يخلي مشاعره تغلبه معناتها في الخدمة وهو قدام حريف ويفو با. تو سويت ننطلقوا مع فوكس كليون. فوكس كليون. قيس عادي صباح النور. صباح النور وسيم، صباح النور لكل مستمعين إذاعة إكسبريس اف ام. دوك اليوم باش نحكيو على أهمية المشاعر في خدمة الحرفاء. دونك اليوم جوستومون المشاعر يلعبوا دور أساسي في خدمة الحرفاء، لأنه فما une influence كبيرة sur la manière كيفاش الحرفاء perçoivent une entreprise ولا ils interagissent avec elle en fonction des émotions هذوما. دونك أول حاجة باش نشوفوا l'impact نتاع المشاعر هذوما في les interactions. Donc les interactions ما بين حريف ومؤسسة forcément ça va générer des émotions. المشاعر هذوما اللي نحكيو عليهم هذوما ولا باش تصير فرحة كبيرة ولا une frustration ولا واحد باش يتنرفز ولا واحد باش يشيخ ولا واحد. هذه الكل c'est des émotions et elles sont très importantes. علاش؟ على خاطر les émotions هذوما elles vont créer des souvenirs باهين ولا خايبين. وهكاك نجم نحن on mémorise ولا ليه l'échange اللي بيصير avec une entreprise. أخيب حاجة وقت اللي فما حتى مشاعر. C'est-à-dire qu'on est indifférence totale. وكين عندنا justement المشاعر هذوما يكونوا باهين ça va forcément influencer la fidélité اللي عندنا مع الشركة هذه. كي أنا عندي une excellente relation avec le conseiller avec lequel j'ai pu échanger, voilà, surtout qu'il a réussi à créer de l'émotion indienne, forcément ça va créer de la fidélité. Allez, ça m'a touché au plus profond de moi-même. وهذا يخليك تخلق une différence مع la concurrence. L'idée, encore une fois, اليوم كي نخدموا مليح على المشاعر هذوما qu'on arrive à créer de l'émotion chez les clients, on va réussir à fidéliser sur le long terme. خلينا نشوفوا كيفاش on va gérer les émotions هذوما في الريلاسيون كليون. دونك أول حاجة لازم نفهموا هذوما المشاعر عند الحرفاء. كيفاش؟ باش نشوفوا les réactions. نشوفوا la réaction de la personne. Est-ce qu'elle est indifférente? Est-ce qu'elle est un sourire ولا حاجة هكاكا. Donc là on sait qu'on est en train de créer une émotion positive. ولكن à l'inverse لازم نشوفوا que le client يبدأ مغشش وهذا donc لازم le conseiller client يفهمهم. ثاني حاجة il faut créer des expériences positives. اش معناتها لازم les entreprises يركزوا sur la création d'expériences qui vont susciter donc les émotions هذوما positives المشاعر البهين. Donc ça peut inclure des récompenses. Un client fidèle, on va et on va le récompenser, des remerciements sincères. مش juste يبدا un texte حافظين ونبداو نقولوا فيه. On voit vraiment qu'il y a une sincérité في الكلام نتاع le conseiller client. Des interactions conviviales. ما ننساوش اليوم surtout في العالم actuel نتاع la digitalisation ou l'IA et ainsi de suite. On est finalement à la recherche un peu d'humanisation des relations. ثالث حاجة لازم نجاوبوا زاده aux émotions négatives. علاش؟ خاطر يجي كليون مغشش ومنرفز forcément l'émotion est négative. لازم نشوفوا كيفاش le conseiller client il arrive à absorber l'émotion négative هذيك. encore une fois نحن برشا مرات في les conseils اللي نعطيهم شركات ولا les conseillers clients هذوما حتى كي يجي كليون منرفز ماهوش منرفز على le conseiller منرفز على المؤسسة منرفز على l'entreprise. Donc le conseiller client ne doit pas le prendre personnellement. Et donc il va falloir utiliser les mots appropriés, la manière appropriée, ce qui peut impliquer des excuses ou des actions correctives. رابع حاجة bien sûr la personnalisation de l'expérience. هذه أهم حاجة وقلناها برشا مرات في فوكس كليون. لازم نوريو للكليون اللي نعرفوا ses expériences, نعرفوا ses différentes préférences. Et tout ça c'est très important parce que ça va renforcer encore une fois les émotions positives. خامس حاجة لازم نكونوا البيرسونيل نتاعنا. Donc les employés du service client لازم يكونوا مكونين pour gérer les émotions des clients de manière empathique et professionnelle. هذا يتطلب تكوين. سبع حاجة لا سادس حاجة سامحني وآخر حاجة c'est mesurer les émotions. Et comment est-ce qu'on les mesure? نتاع الحريف ولا نتاع الحريف. نتاع الحريف. Donc on va utiliser des mesures de satisfaction client, des outils d'analyse de sentiments. هذوما موجودين اليوم. اللي حكيت على l'IA et c'est là où نقولوا لازم l'IA تبدا au service de l'humain et non pas l'inverse.
على خاطر فما des outils aujourd'hui qui permettent حتى في des commentaires اللي تلقاهم على les réseaux sociaux ولا اللي هو يعرف يلسي ديسلي وقتاش يا اون ايموسيون يا با ديموسيون. فما ستارت اب تونسيه نذكر عملت حتى لوجيسيال اللي نجم دي كابتور معناتها الحريف اللي يدور في مال مازال حتى ما دخلش حانوت ولا هو باش يدخل ولا هو قدام الفيترين تبدا تشوف كيف يعرفوا ليموسيون نتاعو ينجموا يبعثوا معناتها اون طون ريال دي نوتيفيكاسيون سور ان كليون كي معناتها نجم يشري لي دون ان مود نتاع انفان بون بريف. اليوم مهم ياسر سي فري استعمال تكنولوجيا وخاصه اللي تنجم تقرا معناتها ليموسيون نتاع. هذا صحيح هذا كلامك. جوستومون بداو برشا في لي مول جوستومون يشوفوا لا رياكسيون نتاع لي كليون هذوما كي يتعدى قدام اون فيترين وقتاش لوي va créer on va détecter une émotion quand on va regarder telle vitrine et c'est vrai qu'il y a ce système où on va chercher à capter tout de suite le client. ولكن اليوم زاد موجودة sur les navigations internet ou en tout cas sur les commentaires qu'on peut laisser, la manière dont on interagit peut-être par mail ou alors par message direct à un client en tant que conseiller en tout cas. Je ne trouve ça un point d'exclamation, ça montre le client nerveux. Vraiment. Tout ça, il y a plusieurs startups aujourd'hui qui travaillent sur ce type de solution. C'est là où il y a tout l'intérêt d'utiliser tous ces outils. Et ces outils-là sont, encore une fois, au service de l'humain. Il ne faut pas que l'humain soit au service de l'IA. Est-ce que la transformation que les machines font avec l'intelligence artificielle, est-ce que ça va être la suppression de pas mal de métiers? Non, pas du tout. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, tous ces outils-là sont au service du collaborateur et non pas l'inverse. Donc c'est important de mesurer les émotions. هذا هو دونك هذوما لي 6 بوان تلقاو كان لحقتوا علينا توا كان تحقتوا بنا الان تلقاوهم على www.express.com ولا على قناتنا في اليوتيوب صفحتنا في فيسبوك ولا على لينكدين مع قيس عايدي فوكس كليون. شكرا لك. شكرا لك aussi. صحة. دونك حكينا على المشاعر وال اليوم ان بو نتاع الحريف كيفاش ينجم اكزاكتومون كيفاش نخلقوا مشاعر سورتو عند الحريف وكيفاش باش نجموا نقيموهم اسكو المشاعر هذوما وكان فما مشاعر كيفاش نقراوهم زاد ديجا نفهموا دون كيل مود دايوغ سي الخدمه نتاعك بين ثفين لي غاباتور تاع لي ريستورون مثلا كي تبدا في دي هكا شوارع مثلا ولا بلايص لازم يشوف الحريف يحسوا بتاتر يشوف اسكو لي سنسيبل تحسوا لي انكلان باش يجيني البلاصه هذه ومش البلاصه هذه اكزاكتومون. يعطيك الصحة. شكرا لك قيس عايدي. كانت هذه فقرة فوكس كليون بيانتو ليليكسيون سيرفيس كليون ذولي شهر بريسك اكزاكتومون شهر ان بو بلوس شوية شهر ونص دونك ان شاء الله لو فندردي 15 ديسمبر 15 ديسمبر باش نشوفوا شكون جوستومون لي زونتربريز اللي باش يكونوا اليو سيرفيس كليون لاني للدورة الخامسة. نزيدوا لي كاتيجوري سنة نزيدوا لي كاتيجوري سنة نزيدوا لي كاتيجوري فما les résultats qu'ils ont ماشيين ويتحسنوا d'année en année ويظل لي فما un renouvellement du palmarès باش يصير شويه معناتها دونك pas mal de nous en tout cas الخدمه تجيب en tout cas الخدمه تجيب l'évaluation توفى dans 10 jours بعد نبداو نحضروا في l'événement نتاعنا. بديتوا تشوفوا مي في الانكور ديفالواسيون في دي بريميس انه ممكن فما دي توندونس جدد ولا فما دي توندونس جدد كي فون فما دي توندونس جدد سور دي سيكتور اللي خدمنا عليهم ديجا في العوام اللي فاتوا ونشوفوا كو فما دي تشالنجر دي اوتسايدر اللي جاوا وخدموا على رواحهم مي en tout cas ils sont en train de titiller un peu les meilleurs. يعطيك الصحة قيس عايدي. كانت هذه فقرة فوكس كليون مع سوميتزو لو بارتنير من اللي بدات الفقرة هذه. Focus Client, en partenariat avec Somezzo. Somezzo, apporteur officiel de sourire à votre relation client. نمشيو مع فاصل قصير ثم راجعين مع موعد أخبار 8:30 من الهاني. اقعدوا معنا ما تبعدوش.